Rimchaksoa ripengrang, na·simang sakantikon ia video-ona. Anga ia video-de na·simangna police-ni rank aro badge-rangko na·simangna mesokanggen. Na·simangna haida ambino interview-ni somoio na·simangna dakchakani ong·naba donga ingipao ia video-ko ra·baenga. Na·simangko uchi SP, DSP, uchi ASP, uchi DGP ian dake short form-rangko na·simang agana nanggenchimodeba, na·simangko sing·genchimode, na·simang aganchakna nangnaba dongamo. Uni gimin na·simang ia video-o nie ra·angachi haida sanaba dakchakani ong·naba donga ingipao anga ia video-ko ra·baenga. Ian an·ching Meghalaya Police Recruitment da·o nakatengaha aro apply ka·na gita April-ni 1 tarikoni on·gen ine mingna officially parakatanikoba an·ching niksona gita ba nisona gita man·engamo. Na·simang jemangan ia Meghalaya Police Recruitment-ni bidingo dingtang dingtang dake mingna sing·atengachim, na·simangni comments-rangko anga niksoenga, nisoenga, na·simangna anga reply-ba ka·chakenga, indiba anga badiabarangnade double double sing·taitaigiparangnade aganchakja gitan dakaijok. Na·simang manderangni comments ka·giparangna reply ka·achim angamo, uarangko na·simang check ka·eba nina gita man·gen, aro saoba saobarang anga reply ka·jagenchimoba na·songna reply ka·atenga, na·simang uarangkoba nina gita man·gen. Jemangan ma·siachimba, jemangan na·simangni sing·atgipamo comments-rango uarangna angni pal reply ka·enga, na·songna uarangkoba na·simang nie mingna ma·sie ra·na gita man·gen. Na·simangna anga da·o police rank aro badge-rangko screen-o mesokanggen, na·simang nie ra·angbo name dake na·simangna ia video-o dakchakani ong·naba donga, ong·janaba donga, ukode agana man·ja, maina angaban mandesa jokona mistake ka·aia, badiabaode haida mistake dongnaba donga, na·simang mistake-ko nikgenchimode ba gualaniko nikgenchimode na·simang aganatpilbo, jedakode angaba nipilna gita man·genmo. Daimonga hai da·o an·ching joljol screen-ona re·angemingna niangskana.